Það verður að taka þau upp, Snæbjörn. Hvað það að plan B eða? Hva? Það að plan B? Já, það að Og hvað svo? Hvernig gengur? Það er nota aðstofmann eitthvað? Já, hann ekki að tala ennsku Já, ok. Hann góður í lauknum. Það massa laukinn. Þessi að massa möndlunar. Það frá Indland, þessi snillingur frá Pólandi. Hann með fullt af kjöti. Hann mikið meira kjöt en Snæbjörn. Hann lítur á að svinda þessi. Þessi kona, hún kemur frá Valsýr. Hún rosalega flott brostið í mín. Þetta svo elsti í kjöttunni hérna. Hann frá Fraklandi. Það massa sykurinn í potinn. Það að gera góða hluti. Neminar að útgum. Þessi náttúrulega langflottastu frá Argentínu þegar við sjáum það búningnum. Hello! How are you? You're good? Hann alveg rólegur, hann ekkert að stressa sig. Hann bara að byrja að tríða. Það Björn að hérna á diska. Það hérna garnins hérna úr Snæbjörni. Það hérna sæt kartafla og kartaflumús. Svo með tómata og perflulauk og aspas. Svo hann með íslensk bygg. Svo hann með villisveppum og krema. Svo hann með franska franslam. Með hérna brauðraspi, krimt brauðraspi. Með lúttjónum. Það ekki stór sneiði sem að fær. Þetta eitthvað aðeins minna kjötni var á alltaf. Þetta flott stekking í fællinu. Það engu gleymt. Engu gleymt. Það ekki einu sinni sveitt í fællinu. Rósan jakalöfum, íslensku lambosvæði, kokka með. Þetta vel út, góðu gljái. Passaði kryddolíuna. Hann ekki tilbúin í það. Það ekki krydd olíu það? Nei, já, moment. Momentu. Ná, hérna, passaði í gangi hérna. Þannig að kemur bræði í garmið sín í ánum. Ça, comme ça.
stokki á honum. Röflóðast að möta hundi skepni í Fraklandi. Svo, Snæbjörn að gera góða liti. Fulltrú í Íslands, kemur frá Akureyri. This is decoration, presentation plate. Það er það að það er það að falla hann svona. Bara að smaka matinn. Það er ánægð með hann þessi svarti hérna, hún líst alveg ríkalega vel á þetta. Það er nú því lokið í bilið, kemur ljós í kvöld. Það er á desert að maður fara að þetta á diskinu gamla. Þetta eru með hindberja, hérna átt að nota möndlur, það eru með hindberja hérna fransipan. Nei, fransipan, já, hindberja fransipan. Með hunangsrjóma, með kanil, með súkkulega krem. Það er með smá svona krönsum, dásalegt kröns. Kemur kallið með heimalega sósi á þetta eftir. Gullfallið. Sósuna. Ná, sós. Það er flott bara svona, kókó. Just be careful. Það er ekki að vandræðast með að halda á þessu þessi blessuðu þjónað. Þetta er eftir leið. Svasse Moon segir og það lítur að því að það er þetta tilbúið. Vel gert hjá honum gamla. Það er bara að sjá brosa kallinu. Klár.